Биһи дойдубутугар Сэбиэскэй Союзтан саҕалаан билигин тахсар киинэлэр барыта бу эркиннэргэ оҥоһуллан, таҥыллан тахсаллар. Бу Мосфильм дьиэтигэр уотугар кэллибит. Бу манна биир улахан киинэни оҥорор фабрикаҕа сахалар биһи иннибитигэр уктуохтаах биир улахан бөдөҥ киинэбит эмиэ оҥоһуллан таҥыллан силигэ ситэриллэ сылдьар. Билигин монтажтыыр хара үлэтэ түмүктэнэн, аны тыаһы-ууһа таҥыллар, графиката оҥоһуллар диэн буолар. Онон билигин бука бары киирэммит бу киинэбит хайдах туох үлэҕэ сылдьарын көрүөҕүҥ. Үөһэ көрсөхпүт! Мы сейчас будем добавлять. Но общее делать. Еще откуда-то брать. Да, мы сделали с Кириллом как бы точечный, да, Бу киинэ билигин ханнык туох стадияҕа диэн? Бу киинэбит билигин бу монтажтанан тыла-өһө суруллан бу тыгын уһун оҥоро сылдьаллар. Бу иннинэ тыгын уһун барытын эмиэ синхроннай устуу буолбута. Хас биирдии тыаһы бу илиилэринэн атахтарынан тыаһатан. Аны бу ол тыаһы барда манна хомуйар бу монтажныйга кэлэн олоробут. Оччоҕуна бу өссө бүтэр ыга тыаһы була дии. Это тыаһы онтон быллааны туоха киирэбит тыаһы ууһу көстүүнү барытын биисигэ мунньан таҥар сир перезапись буолуохта. Ол перезапись бүттүнэ бүтэбит. Да, сейчас, сейчас, все, он перед. Скачет на коне не только с волторгом, но и с кларнетом. Вот этот полет. А? Да, да, да. Да. 21-й. Вот он рассказывал про лошадей, про реку Лену. Завтра там, Рассказал, да, у меня слюни потекли, да, а что, а где лошадь? Ну, сегодня из-за времени Андрей сказал, что долго перезаряжать. Все. Конечно. Нет, режиссеру можно все. Потому что вчера вот Режиссеру можно все абсолютно. совсем другое ощущение в зале. Нет, ну это само собой. Вообще живая, вот почему говорят живой, живая музыка? Там что-то такое, что вот понять почему так невозможно. 26-й. Василий Васильевич, спасибо. Спасибо. Пишите, пишите нам на радость. Еще напишу для Хорошо. Тоҕо бу Мосфильмҥа монтажтыыгыный, туох үчүгэйдээх? Атын бу туох улахан сир буллаа дип. Маастар билиннэ үлэлиир диэрир. Онно үлэлииргэ хамсыырга манна туох условия бар. Үчүгэй бу истиэнэлэр, бу ынырык улахан маастардар, бу холобура Андрей Тарковскай үлэлээбит бутуга монтажная. Манна буллаҕына саха снайперын монтажтаабытым. Саха снайпер манна буолла. Аны буолла очолорго ынырык элбэх монтажнай баар эрдэҕинэ тоҕо бу бу монтажа түбэһэн хаалбыт. Аны буоллаҕына Тыгын Дарханы бу бу монтажнайга оҥордубут. Манна көннөрү монтажный гынан баран манна монтажтаан монтажтаан бараммыт тахсабын. Ол таастахпына сыа дуу, сөп дуу дии саныы турдахпына аны бу бу хаартысканы көрө түһэбин. Бу мин маастарым, мин учууталым. Аамай күндүтүк саныыр киһим Эмил Лытяну барыта үчүгэй диэбитти. Аны килиитин Аны көрөммүн уоскуйабын. Барыбын толкуйдуу киирэрбэр атын атын ханаалаах атын туруктаах киирэн кэлэбин. Онно санаттам сирим дьон улахан сир буллаата. Аны биллибит улахан сир, ону үлэлииргэ барыта профессионаллар. Договор түһэристэринэн оҕочуокка барытын ис сүрэхтэрин быардарын дууһаларын биэрэн тураннар үлэлииллэр. Улахан туохтар был специалистар. Как вам фильм вот, «Якутский»? Очень понравился. Вы знаете, прям когда мы первый раз посмотрели, да, хоть и там немножко были, ну, монтаж был немножко как бы не оконченный, вот, но сразу стало ясно, что это очень большое дело сделано, очень хорошая картина, а актеры играют замечательно, и просто когда мы узнали, что своими силами, можно сказать, сделали в Якутии, да, люди были привлечены разные специалисты, и вот режиссер, операторы, да все, художники всех цехов. Очень грандиозная работа, прям очень понравилось. Да и нравится до сих пор. Вы знаете, бывает там работаешь, понравилось, потом не очень, потом а сейчас нет. Вот мы над каждым эпизодом работаем и все время обсуждаем, что-то интересное для себя узнаем, там, как бы вот. Я перелопатил столько как бы там и сайтов, и литературы, как бы я же не был ни разу в Якутии. Это для меня немного сложно воспроизвести мир окружающий, природу, да, соответственно, там это же начало там 16 века, 17 вот, никаких технологичных, да, соответственно, нету ничего, никаких, даже ружей нету еще. Вот, и как бы в первозданная природа, вокруг вот люди с ней живут, сами живут. То есть Свои, вы, да. когда работаете, должны знать вообще это, да? Ну, я обязан Природу. это делать, конечно, еще бы. Ну как, а как? Вот. Я почему, как бы, мне сложновато, да, обычно я работаю как бы от начала фильма и до конца. То есть от подготовки до выпуска. То есть и на съемках в том числе. Как бы тут природа такая, тут такая, тут такая, как бы ты, в принципе, понимаешь, да, все это нюансы. Вот, запоминаешь, записываешь. Вот. Ну, конечно, должен входить. К сожалению, языка не знаю, да, но нам очень сильно помогают и режиссер, и вот там у нас был там оператор Юр Бережнев, ну, вот, Сандал, всегда я спрашиваю, интересуюсь, как бы, а это что, а тут он что сказал, мы как бы вот нам русские субтитры сделали, как бы, чтобы мы понимали, о чем речь. Вот. Но теперь мы уже даже на них не обращаем внимания, потому что уже как бы знаем. в чем, да, суть, сцены, да, о чем у них тут как бы. И даже когда там а, доходит, э, говорю, там, Игорь, давайте сделаем сцену, вот где Тыгын возвращается там, э, грубо говоря, после боя. Там, и мы сразу уже ориентируемся. Ну, вот. Первый опыт, да, якутского фильма? Да, якутского, да. А у Игоря, например, не первый опыт. Да, они делали с Никитой Иннокентьевичем а, «Снайпер Саха». Как, а, как- «Снайпер вот, Саха». Саха. Правильно ударение Саха, да? Да. Мгм. Ну вот, да. Хорошо, спасибо. Вам спасибо. Да. Ну, вам надо будет посмотреть э, Оригинал, да. в большом зале. Володя тоже говорил, я там, говорит, смотрел. Потому что это вот такое распространенное явление, когда приходят в звуковой монтажный и смотрят изображение. На самом деле это неправильно. Мне вот кажется, у меня раньше, раньше лучше было. Сейчас получше поставили везде мониторы, проекторы, а раньше были вообще плохие. Да. И делали только звук, занимались звуком. Ну, это тоже хорошо. А сейчас, Сейчас стали получше, начинают обращать. Хайдах уһуллуу барда диэн сыаналыыгыный? Оттон алдьархай улахан айымньы бу. Это айымньыта роман улахан. Онно киһинэн буоллаҕына бу биһи практически икки киинэни устубут курдук буллубут. Икки иһирилээх буллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, ол иһин онон сылыктаатахха Онно даҕатан эттэххэ, наа уһуннук устубатыбыт биһиги. Тоҕо диэтэргит биһиги практически уһатта сылгаһалаатыбыт. 17-18 сыл, 19 сыл аҥара барыта устуу. Тоҕо диэтэргин түөрт кэм киирэр. Кыһын, сайын, күһүн, саас барыта. Онно барытыгар хөп буолан иһиэххэ наада. Онно эмиэ дьонно барыахха наада, суол-иис барыахха наада. Онон оттон биһи бэйэбит санаабытыгар түргэнник үлэлээтибит диэн. Отун бу киинэ туох история да быһыытынан биһиги бэйэбит омукпут олоҕун да быһыытынан барыта көстөр буолла дии. Онон кэлэр көлүөнэ ыччакка хайдах хайыаҕай кини дьайыаҕай? Это мен анаба Оннук. Нучала кэлэхтэрин нина көстөр булла. Онон буллаттан бастан то романа, романа эти саха дьоно хергере билигин дааны сөбүлээн ааҕар айымньыта айымньы. Антон була киинэ өттүнэн этэр буоллахына кырдьык оттон бу биһи сахалар саха дьоно эргэтэ бу киинэҕэ хайда эрэ киэҥник куоҥнук. кэпсэммит биһиги культурабыт, биһиги өйбүт-санаабыт бу киинэҕэ көстөр дии саныыбын. Бу улахан форматтаах киинэ. Онно мин санаабар маннык улахан форматтаах киинэлэр элбэхтик уһуллуохтарын наада. Чоҕуна биһи ис турукпут, биһи олохпут, биһи итэҕэлбит, биһи өйбүт-санаабыт кырдьык бу улахан формаҕа арылхайдык көстөр. Ол иһин бу киинэ онно сөп түбэһэр дии саныыбын. Оннуттан улахан омуктар бары улахан киинэлээхтэр. Онон улахан киинэ форматыттан эмиэ аккаастанар соло диэн, сыһыллыы диэн. Уонна дьон үргэ үрдээҕин өйөөн көмөлөстө быһылаахпыт. Хайата диэн кыттыста уһуллууга. Ата бу народ кинэтэ. Народ кинэтэ ол иһин буоллаҕына холобура биһи барытын массовкалары ин барытын ыллыбыт ону холлуо барытын олох хамнас курдук барылары хадары төлөөн хайдаар биннэ кини курдук ыллыбыта буолла итэҕэччи биллэн турар туох эрэ тиийбэт ол иһин буоллаҕына биһи дьоммут сэргэбит өрө көтөҕүллүүлээхтик эдэрдиин эмэнниин кырдьаҕастыын бары кытыннылар. Ол иһин буоллаҕына бу киинэ мин биһи омукпутугар эмиэ туох үчүгэй үчүгэйдик дьайда, үчүгэй өрө көтөҕүллүүнү биэрдэ. Кытаанах санааны үөскэттэ. Онно бу киинэ кэнниттэн киһи кырдьык даҕаны биһи саха омуга хаһан баарар биһи кыһалҕалаах да кэмҥэ, үчүгэй да кэмҥэ биһи түмсэр, мустар кыахтаахпыт диэн мин ону олох бигэ бу эрэнэ көрдүм этти. Онно туох ити өттүнэн Уонна улуустар биир улууска олорор дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэр дьон билсэллэр. Нэһилиэк нэһилиэги кытта доҕордоһон диэбит курдук салгыһыттар игин те. Тыгын Дархан били сомоҕолуур Дьэ, аны дьикти баҕайы те. Дьикти баҕайы. Кырдьык олох олох дьиҥнээхтик этэбин те. Ол оннук тыын кэллэ. Кэлбитэ бу киинэ кэмигэр. Хайдах эрэ бары биир курдук булаан буллаҕына мин тыгыны наар этэбин ити тыгын биһи омукпутугар биһи дьоммутугар оҕолбут элбэх буоллаҕа дии. Оҕолбут элбэх, тоҕо диэн кини ыра санаата туолан биһи бэйэбит бэйэбит сирдэнэн-уоттанан бэйэбит республика буолан бэйэбит государственнай органнардаахпыт, туохтардаахпыт, бэйэбитин бэйэбитин саҕаланан олордохпут дии. Онон быллаана диэкитинэн эппитин ити олох кирдьигини ханан кэллэхэ итинник. Элбэх эрэ тыгын баҕарбытын курдук барыта инник табыллан истэ. Онно оттон тыгын диибин, онно өйдөн турут далан, далан, далан эмиэ бэйэ манна хайыбыт далан бэйэтэ эмиэ чаҕылхай туспа көрүүлээх олох улахан сүдү киһи. Онон үчүгэйдик түмүктэнэн эрэр. Киинэбит тахсаары турар, ону үөрэбит. Көрүөхпүтүй уһакадыры? Ото бу муус устарга муус устар икки ыам ыйыгар бэлэм буолуоҕа. Онуттан паркака таххара күһүн буолара буолуо. Күһүн кэтэ. Күһүөрү. Ити үлэлии сылдьар дьон эмиэ холобура туох диэн этэллэр диэн. Устуутун иһин бары хайгыыллар эбит. Итиннэ ситиһии төрдө туохханый? Тылы истэр ситиһии төрдө. Оттон туох буолуо? Уопсайынан биһи бу бу Россия даҕаны. Атын таста дойдуларга биһи ыла дьиннээхтик хэптиэ. Мин санаабар, мин бэйэм санаабын этэбин. Бэйэ дьиннээхтик бэйэбит культурабытын көрдөрүөхпүт. Быстах ойдох ким эрэ үҥкүүнэн барар, ким эрэ ырыанан диэбит. Онтон барыта биир сиргэ түмүллүбүтэ бу киинэҕэ көстөр дии саныыбын. Уонна буолларта биллэн турар бэйэ художниктарбытын ыртык үлэлээтилэр. Туохта учуонайдары кытта ыкса үлэлээннэр үчүгэйтэн үчүгэйи, талыттан талыыны тигэн, кэтэрдэн, үчүгэй артыыс бу манна үгүстэр артыыстар буолбатахтар диэбит киинэ. Ол иһин буоллаҕына саҥа сирэйдэр арылыннылар диэн ол иһин буоллаҕына уонна ол ону кинилэр ити энергия быһыытынан кинилэр ону ити ылаллар ити хаһан даҕаны көрбөтөх хаһан да биһи туттарба хаптарбыт даҕаны атын дигинэн ыы диэн саҥарарбыт саҥалдайарбыт сэҥээрэрбит даҕаны атын эттэ ол иһин кинилэргэ олох хаһан да ону биллибэтэх-көстүбэтэх энергетика буолан ол дьиҥинэн бу манна биһи эмиэ кыра кыттыгастаахпыт буолуу гынан баран биллэн турар бу саха бэйэтин эйгэтэ саха омугун тугун тугун хайыллар хабаллар ити өйдөөх туох дьоннор Бу киинэ уһуллуутугар уһулла сылдьыбыт дьон ааттарын кытта уларыппыт түгэннэрэ баар. Ата мен билэр-билэр биһикки буолбут уларытта ааттарын. Ити тугу тоҕо инник буолуой? Оттон ханна эрэ тыын тыын үөскээтэҕэ дии. Аны ити эдэр ыччаттар, бу киинэҕэ кыттыбыт ыччаттар ол ол тыыны илдьэ бардылар. Олоххо өссө дириҥэтэн, өссө сайыннаран биэриэхтэрэ дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына холобура ити биһи тылбыт сүтэ турар кэмигэр дьэ ити эмиэ туох үрдээх туһалаах көстүү эдэр ыччаттарбыт бэйэлэрэ та билигин туох да кистэл буолбатах ютуб ютуб көлүөнэлэрэ көлүөнэтэ кэллэ оҕолор дьэ онон буллаҕына Олора ити кыһалҕаны киһи баарын сөп. Олора бу элбэхтик саха именно саха культуратын көрдөрө киирэлэр тахсыахтарын наада. Оҕолорго аналлаах устуоруйалар, мультфильмнар, иннэ олох улахан болҕомтону ууруохтарын наада. Онно хайан бира. Бу, онно хайан бира. Э, аддан. Аддан бира. Бу. Камералар, мотор! Тохто! Еще раз! Ага, все, все, все. И начали! Аҕалаатыбыт Бардылар! Бардылар, бардылар! Күүтэбит. Хаһан тахсарын билбэтим ээ, хаһан тахсарын. А так, конечно, таҕыста көрүллүө этэ булу. Күүтэбин. Бу киирэ хайдах буолуо диэхэнигиний? Вот эпический масштабный кынан баран били наһаа били ортоку көрәчү батаа була. Вообще тахарын билбэппин. Ото бу киинэни хайдах буолуо диэхэнигиний? Хайдах таанабаппын. Тыгын Дархан диэн кимин билэҕин? Ата тор былыргы воин диэби курдук. Аох. Билбэппин. Билбэппин. Тахар да киин. Аха, тахсахтаах, тахсаары турар. Оо, билбэппин. Ото тахсаана көрөн этэ дуу? Хоо. Тоҕо? Интириэһиргээппин. Күүтэн буолла. Көрүөхпүн интерес интерестаах буламын. Ах, аадыс Олох этэр кыам хуохпун. Рекламатын да көрө иликпин олох вообще. Биир икки тылынан. Хайдах киинини кэтэһэҕиний бэйэн? Тон ары астросюжетнай холус аата хуола дааны Дыгын Дархан диэн сахалыы. Кинигэтин аахтаххаттан онон туохтаах буолах түһүөн. Билбэтим соһутуулаах болар ол үчүгэй буолур. Тыгын Дархан диэн кимин билэҕин, кимин тугун? Оо. Оскуолаҕа үөрэппэтэхтэрэ да? Оо. Билэбин А так чисто по рассказам билэбин. Нуччаларга тотор турбукей буолла. Нуччаларга иилэригэр. Аха уһун ыспыт нууччалары кытта хэрилэспит. Китээбит тоҕону Тыгын Дархан диэн били национальный герой куду буоллаачы ким оонньуо, үчүгэй оонньуо дуо. Уонна били норуот элбэх баадьаннары уһуллубуттара дии холобур улуустар маннык өрүкү көтөҕүллэн тураннар онтукаларын бары били манна биһи дьарбыт буолуо игин диэн курдукта онно хоббабаҕар оҕолору игин хиэннэри көрүк кэлиэхтэрэ аны хадары дьоннор өрө маннык өрө көтөҕүллүүлээхтик баайытык уһуллубут киинэ норуот киинэтэ онон ол эмиэ туспа оннук Россияҕа дьоннор инник наһаа массовый киинэ уһуллубаттар холобура уһулла кэлэллэр онно хаһа телииллэр или что-нибудь ыйыталлар буллаачы да Москваҕа Бу Тыгын Дархан киинэҕэ бастаан көстөн иһиитэ мин санаабар билиҥҥи наука даҕаны, искусство даҕаны сайдар төрүттэрин, төрүөттэрин бүтүннүүтүн аахсан, ол онно сөп түбэһэр улахан айымньы мин олох саарбаҕалаабаппын. Бу киинэ таҕыстаҕына биһиги искусствобытыгар, биһи культурабытыгар сүҥкэн улахан ыллар инники хардыы буолуо диэн саныыбын. Биһиги даламмыт бу уларыта тутуу кэмигэр биһиги арыый көҥүл көҥүлү эҕирийбиппит кэннэ хайдах халаллан олоруохтаахпытын, хайдах олохпутун оҥостуохтаахпытын бу романынан көрдөрбүтэ дии саныыбын мин. Онон бу роман киинэ буолан тахсара уонна норуокка көстөн турар тыыннаах хартыына быһыытынан тиийэрэ бэйэтэ туспа улахан суолталаах уонна норуот бэйэтин билиниитигэр, бэйэтин историятын өрө тутуутугар наадалаах дьыала дии саныыбын. Күттүм да. Туох наада куйбыт. Баар Нөрөннөргө күндү көрөөччүлэр, бу биһиги устар бөлөхпүт Тыгын Дархан устар Тыгын Дархан устар бөлөҕө Чуораайты алааска Болтоҥо нэһилиэгэр Чурапчыга кэлэн биир сүдү көстүүбүтүн уһулаары турабыт. Ол эбэтэр Тыгын Дархан уонна Атыыр Лөгөй киирсиилэрин. Чурапчыттан көргө курдук ол тыһыынча киһи кэллэ. Тыһыынча киһи кэлэн таҥна сылдьаллар. Киинэҕэ мин чугас сылдьар буоламмын ити Ньурба да буоллун, бу быйылгы сайыҥҥы бу үс хатыҥ да буоллун хастыы эмит тыһыынча киһи мунньан мустан кэлэн кытынна. Бу алтайдаах, биэс ыйдаах оҕолору, сыбынньа оҕолорун маннык көтөхпүтүнэн кэлэннэр кытыннылар уонна кыттыбатах дьоннор дэлби курутуйдулар аххан өссө хаһан устаҕа бэйи успейдаан барбатыбы дьэ дьэ барыахтаах этибит диэннэр өптуа. Ити ити бу биһиги омукка дьикти баҕайы туоханаа үөскээтэ, өйдөбүл үөскээтэ. Бу киинэ уһуллар кэмигэр бу биһиги хахалар бу тыыннаах хааларбытыгар өптуа. Хас биирдии саха тыллаах, саха өйдөөх бэйэтин туох эрэ кылаатын киллэриэн баҕарар. Ол аата биһи бары омук быһыытынан тыыннаах хаалыахпытын баҕарар быһыылаах. Ол иһин хайдары бу киинэ тула мустуу буолла. Уонна мин бу Никита Иннокентьевичка махтаныам этэ. Кини бэйэтигэр маннык улахан эппиэтинэһи ылан бу киһи кыайан өйө-санаата мин холобур өйүм-санаам бу киинэ уһуллуо диэн олох өйгө-санааҕа уо этэ уонна бу маннык улахан таһымнаах үлэ барыа диэн улахан өйгө-санааҕа уох этэ. Бэм аны санаа хотуон наада, учуонайдар олороҕут дии. Санаа хотуон наада. Ону бу киһи эдэр диэбэт орто аастаах киһи санаата хотон уонна бэйэтигэр сыал-садаача туруоран мин буолбатахпына ким да Хуманнык Дыкын Дархан туһунан, биһи сахалар уруккубут туһунан, биһи сахалар атын омуктартан туох да итэҕэһэ уох өйдөөх-санаалаах, философиялаах, таҥастаах-саптаах, сиэрдээх-туомнаах, тыллаах, дириҥ сылыстаах, мутуктаах омукпут. Ону хайаан даҕаны киинэ оҥорон таһаарыахтаахпын диэн бэйэтигэр сыала-даача туруоран бу улахан баҕайы хамаанданы мунньан үлэлииллэр. Баарыҥы меткаларын туруорта лучниктары баарын турбуттарын курдук турдуннар. Били сыа сыа баарыҥы бу хаҥас киһи хамсаан хаалла бэйэтиттэн уҥа киһи хамсаан хаалла Киирэн биэриэхтэрин наада, баарын туруорбуттарын курдук. Онтон саҕалыахпыт. Микрофон, микрофон! Мичик! Да, Юра, прием! Начинаем! Коптерынан усталар. Мосфильмын договорбут хаһаҥыттан бар буолту уонна эн эрэ монтажтыыр да эбиттэр эмиэ кэлэхтэр. Кэлэтэн бөһөп буолла. Хайдах олаллар именно? Ото кэпсэтиинэн просто кэпсэтэн. Дугар түһэсээн бүттэ. Барабын. Аны билигин инники булааҥҥа дьэ ити бүгүн үөрэ иһиттим тулаайах оҕону бүтэй бүлүүнү устар Нык. Оттон оттон туох быһыытынан оннук этэ аммастан диинэн бу туохтан хаалыахтаатыбыт буолла биһи тулаайах оҕоттон Романы даҕаны туох чөкө аха уонна оттон бэйэтэ даҕаны интэриэһинэй баҕайы. Ону буоллан токуйдаан бараммыт иккини холбуу сатаатыбыт. Конечно, уһуллуута эмиэ тулаайах оҕоттон эмиэ бачаан игин олоҕо баар этэ. Ол гынан баран ол оттон наһаа уһуур кэҥиир эбит диэн олох туспа киинэ буоллаҕына сатанар. Онон тулаайах оҕо өссө интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Уонна кини бэйэтэ суруйуура даҕаны, уонна ис тэтимэ даҕаны олох просто өтө суруллубутунан олох дьиннээх киинэ. Оччоно ньуччалыы эттэххэ кинематографичнай баайтык драматургията им барыта олох сөп түбэһэр. Кырата көннөрөн баран киһини төһө барар устуон сөп онно эмиэ санаабар Тулаайаҕа атын омуктарга, атын дьоҥҥо эһэргэҕэ өссө тиийимтиэ буолуо диэн. Оркестр. И при этом еще обладать мозгами, чтобы это, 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 это же для кино. Это очень такая довольно Мосфильм готов рассматривать, входить в проект. Да, у нас есть такой вот проект. У Никиты есть сценарий, то есть он пишет сейчас сценарий, как раз он хотел бы, чтобы мы его тоже посмотрели. Мы с удовольствием будем смотреть, мы можем участвовать в проекте уже как продюсеры. То есть, то есть это все, все абсолютно ну, реально. Тоҕо ордук чолоон Далан айымньытын сэҥээрдин? Бары суруйааччылар Оттон мен бастатан туран оттон Тыгын Дарханы хаамай туох киһибитин. Сүдү киһибитин кини улаханнык роман оҕолон хоруйбут киһи кини. Оннуттан ити кини бэйэтэ историк буолар быһыытынан кини чахчыларынан олоҕуран киһи элбэх элбэх тугу түмпүт киһи буоллаҕа дии амньытыгар. Ол ити бастакынан ити Киһинэн буолла оттон мин атын романнары холобура билбитон хин биир онно үчүгэй баатык баран иһэн сэбиэскэй туох тема тема тиийэн кэтиллэр романнар элбэхтэр. Онон буоллаҕына уонна ити ити уонна төрүт культураны төрүт культураны кини туох туохтук суруйбут киһи буоллаҕа дии. Чоп-чопчу бу бу сахалар туһунан. Никитин Кинчевич, билигин түгэн түбэспиччэ Хаха сиригэр киинэ хайдан турар диэн аттыыбытчи. Атын регионнарга холоотоххо биһиги киинэлэрбит ити фестивальга да тыылар Ити кырдьык тоҕо биһиги киинэбитин дьон сэҥээрэр буолла? Вот это мин баарын этэн аһарбытым курдук бу киинэни диэн ото киинэни сэҥээрэллэр гынан баран бу биһи ис турукпутун биһиги бу тэтиммитин кинилэр туохтук көрөллөр. Тоҕо диэтэргин биһи кинилэртэн атыттарбыт хэттиэ. Уонна айылҕа чугас диэн бу тыаҕа күөлгэ ууга чугас диэн буолбатах биһи итэҕэлбитинэн дьиҥинэн ис иһигэ киирдэххэ биһи итэҕэлбит дьаһан күүстээх. Ону биһи илдьэ сылдьабыт ити. Суол-иис, айан, аартык буоллун. Хаһан баары сирбитин-уоппутун аһатан, көрдөһөн, эйэн сылдьабыт. Ити барыта итэҕэл буолар, санаабар. Ол иһин буоллаҕына, ити кинилэр ол ону хайыыллар. Аһа, кинилэр хайдары соһуйа көрөллөр. Тоҕо диэтэргин бу билиҥҥи бу маннык улахан куораттарга, улахан дойдуларга наһаа били сайдыы барбыт сиригэр, наһаа сайдыы барбыт сиригэр туох тиийбэт. Итинник ньимийэн олорон, иһиллээн, манна хайдаара ыраҥалаан, диэн урутаар иин бириэмэлэрэ суох эттиэ. Барыта манна хачча кирэтиитэ барыта ол эттиэ. Ол иһин буолла кинилэр хынньанар курдук хайдары һук гынан ылан кыратык көрөн ылаллар. Мин тугу онно сытар диэн. Өбүгэлэригэр төннүү курдук. Онно курдук ол иһин буоллаан кинилэргэ атын тэтим киирэр. Эттиэ. Тигинии таҕаныы турар олохторугар туора маннык оттон били дьоппуоннар киэнин курдук. Японнар били айылҕаны хайаналарын көрөн баран хас эмит күнү быһа олороллорун курдук. То бэйэ буоллаана холобура былыр-былыргаттан хааммытыгар ол баар буолла. Олоҥхону истэ үөрэммит дьон хас эмит күннээх түүнү ол, ол, ол вибрациятын ылаллар. Тыгын Дархан курдук улахан киинэни биһиги кыайбыт буоллахпытына, улахан романы кыайбыт буоллахпытына, бары классиктар суруйуулара экраҥҥа тахсыылара кыаллар буолар. Диинэн кыаллар. Аха, онно дьэ ыччаттар онно үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада уонна оттон мин санаабар биллэн турар киинэ хаһан даҕаны бэйэтин кыайан хайаабат, хааччыммат. Биир эмит киинэттэн төлө охсон ылар быһыылаах. Ата Гусянан ити итиннэ хантан эрэ үп-харчы булан сыала программа үлэлиэн наада. Именно классиканы. Биһин бир онон күүстээхпит. Онно ити киинэлэр игин ити онно манна фестивальга бастыыллара ити иннэ эмиэ ити ыһытар. Тоҕо диэргэ биһи суруйааччыларбыт саха кутун сүрүн, саха майгытын, өйүн-санаатын саамай дириҥник суруйбут дьонугар кинилэр эрэ бааллар. Атын хомойуох иһин суох эптиэ. Тоҕо диэтэргэ кинилэр оччотооҕу кэмҥэ олорбут дьоннор уонна били адьаха ула атын ураты атын дьоннор этэ дии. Өйдүүбүн мин оҕо да сылдьан, эдэр да сылдьан ити суруйааччы диэн олох ынырыктаах бу сахаларга биһиэхэ кырдьык даҕаны наһаа олох дьоллоох кэмнэр кэлэн ааспыттар эбит. Ынырыктаах чаҕылхай уолаттар бары биир кэмҥэ түмсэн Эптиэ бииртэн биир үчүгэй биир кэмҥэ, биир кэрчиккэ. Эптиэ ол онно түмсэннэр айан тутан барбыттара ол тугун биһи хайа. Хаатар ону биһи хайда эрэ манны аахпат дьоҥҥо экран нөҥүө дуу хайдах да көрдөрөн ол туохтарын тириэрдэ сатыахпытын наада. Кинилэр туруктарын, кинилэр этэ сатаабыт санааларын. Ити саха киинэтин сүрүн соруга тиийэр. Оннук бу ыһылларга инньэ диэн аныыбын Ол онтон дьэ, эптэ, ол дьэ ол тахсыбытын кэннэ кырдьык саҥа кинитэ баар буолла диэбиттэрин кэннэ дьэ хаһан баара бу аныгы олоххо киириэххэ сөп. Онтон киирэргэ олох чэпчэки. Аныгы олоҕун боростуой диэн ааһан иһэн да буолбатар хайда эрэ оннук диэн киһи өйдүүргэ кэлэр. Барыта боростуой буолар. Таҥаһа хаба көстүүмэ. Аа, оннук, да, да. Уонна билигин ол сэнаттан Киинэ ол судургутуйда эптиэ. Ким даҕаны дириҥник, ким да маннык туохтуу аан дойду үрдүнэн быһыла. Бэлэтэ олоҕун уже атыны хайырбылла. Атыны ирдиир. Түргэн, түргэн хоостук кэлэн баран, түргэн хоостук устан, таһара охсон, эргитэ охсон, хаччы охсон диэби курдук. Ол эрэн хин биир дириҥ ис хоһоонноох төрүт култуураны, сиэри-туому көрдөрөр киинэлэр хайаан да барбыттар. Хайан да бар буолтаата, онно кинилэр олох туһалаахтар. Уонна оттон биһи аҕыйах ахсааннаах омукка онто атын көмүскэл суох дии саныыбын. Биһи хас биирдии ыччаппыт, хас биирдии оҕобут кини бэйэтин историятын билэр уонна атын омуктары кытта материальнай өттүнэн, материальнай өттүнэн буолбакка, бу ис күүс өттүнэн киирсэр буоллаҕына, ис күүс өттүнэн күрэхтэһэр буоллаҕына, ол оннук табыллыан сөп. Холобура, ити Арсен Томскай баар дии. Ити ити приложениета ити үлүгэр аан дойдуга тахсыбыта. Итинник ыччаттар өссө кэлэн иһиэхтэрэ. Тоҕо диэтэргин, холобура, кинилэр бэйэлэрин бу саха саха салгынын, эптиэ, саха өйүн-санаатын уһугуннардахтарына, ол онно уһугуннарарга кинилэргэ көмөлөһөр бу саха классиктарынан уһуллубут киинэлэр. Сөп, онон биһиги биир саамай улахан бөдөҥ киинэбитин бу күһүн быйылгы иккитинчи сылга эрэнэ долгуйа күүтэ хаалабыт.